Laithanai koktisal diboro Khowai Asrambari Bidhan Sabhani Purbo Tokchaya amchaio Pradhan Mantri ni Mann Ki Baat khwnamani pandao patikha kirimasingcha beremni chopropmung swbai sukrup khlaijakha kainwi malkhung tei kwbangma bike tei scooty. Paithago themrangrokni yago chopropjagwi sago dukhu mankha khoroksini BJP adong. Aboni yagulo tangsalo patimungo kwrwngjak tongnai khoroktham borokno arrest khlaikha police. Patimung hwnkhe abo hai, haino hai Alliance Party ni adongrokni yago kaduli botok khlaijakha BJP bodolni adongrok. Abo bo Pradhan Mantri ni Mann Ki Baat khwnalaimani pandao. Swbai sukrup khlaijakha BJP adongrokni kainwi malkhung tei kwbangma bike tei scooty. Patimungo themrangrokni yago sopropjagwi sago dukhu mankha khoroksini BJP adong. Borokni bisingo khoroknwini sak belai hamya. Borokno paithago Agartala GB sakham nogo rohorjakmani koktwma. Tipra Mothani themrangrok bai chopropjaknani katinani bagwi sak baithangni bike tei scooty khibiwi watwi bising bisingono bagrum bari kharnani nangkha BJP adongrok. Keboba golari bai kokjagwi sago dukhu mankha, keboba buphang bedek bai bujagwi bokhorok phatikha. Mann Ki Baat panda painani swkangno themrangrok bai chopropjagwi uri puri jakha Asrambari Purbo Tokchaya amchaini Mann Ki Baat khwnamani panda. Abo bai amchaini tong kosong lukurokni bisingo bo nukjakha uanamung tei kwmangmung. Abai patimungni yagulono patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhormani Champahaor thanani police. Aboni yagulono tangsalo khoroktham borokno arrest khlaikha police. পর্যন্ত তিনজন অ্যারেস্ট হয়েছে, তো বাকিরাও হবে, এখন ট্রাই করা হচ্ছে, দেখা হচ্ছে কোথায় আছে, চলছে, ড্রাইভ চলছে তাদেরকে অ্যারেস্ট করার জন্য, বাকি যারা আছে। কে কে গ্রেপ্তার হয়েছেন, স্যার? এখন পর্যন্ত তিনজন অ্যারেস্ট হয়েছে, একজন হলো শ্রী রিন্টু দেববর্মা, এক হলো শ্রী সুচেন্দ্র দেববর্মা, এক হলো তাপস দেববর্মা, তিনজন অ্যারেস্ট হয়েছে। A patimungo arrest khlaijaknairokni mung wngkha Rintu Debbarma, Suchindra Debbarma tei Tapas Debbarma. Aboni yagulo borokni sakao kaisi cases o dorbar naharjakha. Paithago kwraksal sarigo borokno dorbar nogo tisakha police. Abai patimung sitra patimarokno twiwi Khowai hangkorni SP Ranaditya Das sakha patimungo kwrwngjak tongnairokno kerongni lama tei dakti dakti satokmung rwjaknani bagwi sep naharjaknai hwnwi. Khowai ni simi Biplabni kokthum, Chini Khorang.